2021 hk'awꞈ March ha pa 22 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ ehˉ 2. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 2. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nyi ma taˍ hk'aˇ pa htaˇ hehꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ paw sha ve k'oˆ ve chi awˬ tuˍ jaˇ, neˇ jaˇ, maˇ taˇ maˇ luˬ puiˉ ve pa taw cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, chaw hpaw chaw sha chi hpaˇ htaꞈ jawˇmawˇ chi kuˬ leh, taˇ k'oˍ teˇ maˬ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo hpu, shi, shehnˉ teˇ hpaˍ keu taˍ ve yoˬ. Chi ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hpaw chaw sha chi paw sha jaˇ ve kaꞈ, hpu shi shehnˉ k'awꞈ g'a k'oˆ ve pa taw, yawˇ hpu shi chi htaꞈ heuˆ gaˇ ve, shehnˉ lai ve nyi ma yawˇ lawˇ hpaꞈ mehˆ hpfuhˇ yawˇ hk'oˆ tawˆ la ve ceˇ. Chi pa taw jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve, Hpu taˇ k'oˍ chi, hpu shi shehnˉ taˇ k'oˍ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ chi teˇ hkui hk'e le lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma, mehˆ hpfuhˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve mehˆ hpfuhˇ chi ve k'awꞈ tawˆ la k'o, nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo yawˇ hpu shi chi ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve, shehnˉ lai jaˇ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a tawˆ e tuˬ awˬ pon yawˇ tiꞈ jehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve hk'e tiꞈ jehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ maˇ mawˬ kuˬ gaˬ k'o, ca yeuˇ maˇ g'a law ceˇ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ a lo ha lehˬ jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve, lehˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve k'oˆ leh chi shehnˉ lai ve mehˆ hpfuhˇ chi yawˇ mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ chehˇ pa taw, ngaˬ lehˬ chi hk'e te leh jawˇmawˇ geh k'ai k'oˆ leh, jawˇmawˇ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ-e dawˇ nyi dawˇ nyi ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ meh chi hk'e k'ai ve leh dawˇ nyi leh, aw, ngaˬ chi hpu shi hk'oˆ shehnˉ lai jaˇ leh shu aꞈ maˇ piˇ gaˇ leh tuˍ jaˇ neˇ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ chi heuˆ gaˇ ve shehnˉ lai ve mehˆ hpfuhˇ tiˉ tawˆ la ve law. Ngaˬ chi hk'e tiˉ k'awꞈ cawˬ k'oˆ leh, jawˇmawˇ ngaˬ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ yawˇ dawˇ nyi leh awˬ leh meuˇ, aw, mawˇ jeˬ hk'oˆ cawˬ ve law dawˇ leh, yawˇ lehˬ yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haˍ yaˇ g'awˇ htaꞈ lawˬ piˇ-a ve yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ lawˬ piˇ-a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lawˬ piˇ-a ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ lawˬ piˇ-a ve aꞈ kehˉ, yawˇ geh lo cawˬ ve taˇ k'oˍ chi oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ sheˍ ve pa taw lawˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ nyi, oˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh, heuˆ gaˇ ve shehnˉ lai ve mehˆ hpfuhˇ chi ve teˇ maˬ awˬ tan, oˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haˍ jaˇ law, chaw yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ jaˇ law, chaw yaˇ teˇ hpaˍ meh loˍ kuiˬ cawˬ jaˇ law, chaw yaˇ meh chi hk'e ceh ceh g'aꞈ k'ai law k'oˆ leh, chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma, haꞈ ve nyi ma k'awꞈ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ chi awˬ sheˍ lehˬ te leh, haꞈ pehnˇ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh jawˇmawˇ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ mehˆ hk'aˬ hk'e te leh mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo shehnˉ lai ve nyi ma, mehˆ hpfuhˇ mehˆ ve le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw leh yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ heuˆ gaˇ jaˇ ve, shehnˉ lai ve nyi ma cawˬ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ kaꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve mehˆ hpfuhˇ tiˉ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi jawˇmawˇ ve tawˇ aꞈ pa taw, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu shi chi teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ, ngaˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ-a htaˇ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ la htaˇ, ha k'aˉ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la leh, ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, shehnˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ leh mehˆ hpfuhˇ taˍ ve peu k'ai g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ pa tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'aꞈ k'oˆ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi ma pa htaˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Nyi ma maˇ pa pa-e te leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ceh pa kaꞈ pa, chaw teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ la maˇ g'a law. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ pa leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ pa k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ pa k'ai leh, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ pa k'ai ve k'oˆ ve chaw shehˆ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 13, 14, Luˉkaꞈ liꞈ 5, 27, 20, Maꞈhtehˍ liꞈ 9, 9 hk'oˆ lo g'a mawˬ ve, Maꞈhtehˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ Leˍviˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ lehˬ, yawˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui chi awˬ hk'aw leh, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, meh maˍ laˉ awˬ hoˉ te ve chaw, maˇ hteˇ cawˇ ve chaw, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon mehˆ hpfuhˇ te puiˉ jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh hk'e te shawˍ pfuhˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve. Chi lawˬ Maꞈhtehˍ lehˬ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ leh hpu shi paw sha kaꞈ, yawˇ mehˆ hpfuhˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve cawˬ ve awˬ lawn k'o, shu awˬ yawˇ htaꞈ maˇ htaˇ shu nyi bawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ yaˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ laˇ ve pa taw, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. K'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Peˍtruˆ hui, Peˍtruˆ, Aˍdehˍ hui, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui haw loꞈ k'oˍ htaꞈ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo baˬ ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ teh ve k'oˆ ve hk'e ceh maˇ heˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ yawˇ g'a teh ve chi, yawˇ ve kanˉ, awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai ve nyi yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ ve laꞈ sheh lehˬ, hpu shi htaꞈ heuˆ leh gaˇ leh sheˉ lai leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve laꞈ sheh awˬ taˍ, naˍ muiˬ taˍ g'awˆ ve laꞈ sheh, yawˇ ve laꞈ sheh, yawˇ ve kanˉ te ve k'awꞈ daꞈ kehˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh yawˇ awˬ hkawnˍ shaw ve aꞈ kehˉ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve laꞈ sheh chi lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn bvuhꞈ tuˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui g'a taˍ g'aw ve. Maꞈhtehˍ liꞈ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ g'aw sha jaˇ leh, g'aw kaꞈ g'aw sha jaˇ, nyi ma kaꞈ sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ bvuhꞈ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aw k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ g'awˬ k'ai laˇ kuiˬ lo ngaˬ hui nyi ma hk'a peu-eˬ k'ai g'a lawˬ lawˬ liꞈ bvuhꞈ ceuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yawˇ leh awˬ hkawnˍ shaw ve htaꞈ maˇ baˬ leh, yawˇ ve nyi ma maˇ pa ve hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ Maꞈhtehˍ hto laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ maˇ heˆ. Maꞈhtehˍ lehˬ, yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ pa ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ pa k'ai leh awˬ bon cawˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lawˬ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ k'aw awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve kanˉ te paˍ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ maw laˇ taˍ ve tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ leuˉ leh kanˉ te jaˇ ve yoˬ, hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve te leh pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ pa htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Saˍkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ tuˬ leh awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ te pa taw yawˇ htaꞈ shu nyi bawˬ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi pa k'ai leh, shu htaꞈ teˇ pun heˍ jaˇ k'o awˇ pun hk'awꞈ piˇ-a. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-a k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma te leh, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ leh ga piˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi ma awˬ suhˉ pa htaˇ, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ-a leh hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo luˬ-e leh hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu-a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Nyi ma pa ve maˇ heˆ. Nyi ma pa sheˍ htaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ piˍ hk'e ceh sheˍ laˇ. Yaꞈ nyi nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-awˬ laˇ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo vaꞈ sheh keu piˇ-a leh vaꞈ chi nuˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ vaꞈ k'o vaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a kaꞈ nawˬ lehˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ paw la leh nyi ma awˬ suhˉ nawˬ maˇ pa ce k'o, nawˬ chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ g'a. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Nyi ma awˬ piˍ htaꞈ baꞈ taˉ leh G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ g'uiˬ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ pa ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Maꞈhtehˍ lehˬ Saˍkehˇ, Pawˇluꞈ chi teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ pa leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui htawˇ ponˬ laˬ ve htaꞈ maˇ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh, nyi ma awˬ suhˉ pa peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui paw la keuˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma dawˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ to te leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ to hpehꞈ ve pa taw, chi ve lehˬ maˇ daꞈ kehˬ, chi ve lehˬ maˇ hteˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi nawˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Maꞈhtehˍ maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˇ k'oˆ, Saˍkehˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi iˉ kaˆ ceh, iˉ kaˆ hehˉ ve hk'e ceh te leh veuꞈ k'aˇ ceh peˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ g'a ve nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui pa maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha pa laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh leh, shu ngaˬ hui htaꞈ nyi leh chi hpaˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ peˍ k'ai pa k'ai g'a tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.